La torta de naranja más fácil del mundo en licuadora. Colocar en la licuadora 4 huevos, media taza de aceite, una taza de azúcar, una naranja en trozos con cáscara y sin semillas y licuar por un momento. En un bol colocar 2 tazas de harina y el polvo de hornear. Luego ir agregando de a poco la mezcla anterior. Integrar todo muy bien. Colocar en una fuente enmantecada y llevar a horno a 180 grados hasta que se cocine. En mi horno, ha tomado 40 minutos. Y ya está lista esta hermosura. Más fácil imposible. No olvides suscribirte al canal.